Бүтөкін болдын, бігеге бүгін саға медиа бұл ақаттығар ағас кәпсетті дейін бері бітін сағалы бұд. Бүгін бігегел жіп бұд, айлы қырыстығылы министері Сахамен Афанасьев болар. Бігегітті журналистар үлдектірі, ол күддік Анивера Акимова, Александр Тарасов, Сахайры қағытын журналистары. Бұл кәпсетті бі сағалды нені бігеге манына бәлем нәбіт сұжы бұдын көрек бұд. Беги бүгін өлөнө чөстара айылга паркатыгар он жокускай корот он хетис нөмерде осколатын ахсыз гыкраган өрнөчлөрүн идже төрөпүттөр оно оголор боланы экскурсия кылат. Каз бидди кемне сахабыт сирин каз бидди кеми жыл кемигер бу паркка көстүтө улуу сүрдө атын болар. Коло бара хайын өттөр кэлэкэн туспа кэрэлэрдэ. Бу билигин хаскы биремэ гамэ туспа кэрэлэрдэ болар дэ. Тумин садык бар өтөп билен турар өйбүлэк болан үшөй болот дэ. Боллага дэ. Эм бирэти үп качы түнэн көрүтүнэн онотон маны хиддер битин бие карыстык тахпыт өсө биле Офсе тутулун хаңардан жон херге рахсеттен андой дуарас мунуктарыттан элбах турист келен барар онун онны петти херген онук статуска тарыктак болок бичи олин холбара бу жон кыжык астанан дугуян барар гар хөптө условияны терек канада дигени бул би сакалар хама кен туттар россия атырар болинский собу булади атам янам ген би айыкабыт бу хакабы сирен хамай андой дөгөтөрөр бир кере Быйыл биһиги ары эрделээн олунньу битэһик күннериндеки бу батамайттан лабыжага диэри үс биэрестелээх суу аластардыбыт. Онно Вилюй автодор терилтте Хаңалас филиалы Улахан көмөнүн орду биһиэхэ. Бул ырын манны коңуру хажыбыттара тибен кабиэребит бу диэки сүлдээх тыылардаах үрүс устун ол курда түрө турар. Жон суу аларлыбытын билээттерин кытта өрөбүл күн болдун, үлө күнө да болдун, олох келе турадылар. Муңутаан буллаганы өрөбүл күннерге балтыраа тыгынчаттан такса кехи келер туристтар. Той италларыттан бир той сырдаты кумбаарабын ити үс мөхөк бехун бир кехитте төлөбүр. Хетте саагер дери ого боско кийрер. Аны италлар бу каягат тарбыт үөхэ тарбытиин ылагыттуу ден ол оннук болбатах. Бу аан айылгы территорияда кийдакыны бу өрүс кытылгар тагастыңдаганы особо охраняемая природная территория ден аттанар. Ол сокон быхытынан кихи коромжону тагарар. Ну чылы терминине текке антропогенное воздействие ден. Өссө италлар ден баллагына бу тохотун кирлескетин дабайарга ярахан того фуникулёр оңор бокутту, эбетертур подъёмник, скоростной лифт для ден сурбучан баллар интернетке. Манна дагатан эттекке биги ЮНЕСКО салататынын ЮНЕСКО статустах, всемирное наследие человечества ден статустах бит. Оно ЮНЕСКО бигине аджаккай контроллур көрөр. Биги жиң сыл бит. Туризм мен бу 2 сыл деп күрдүк, 2 сүхүс сыл. Сүрүн сыл бит. Бу өлөнө туруу кайлары аан айылгы уруккуттан былыр-былыргыта кайдак турбутун ону каалларан келер көлөлөнөрге күндү белек курдук каалар ыкпытыннаады. Олихин бу силдерге махыбы кердектер болох оноор талагы тосту тутар. Табылдыбат. Лыгага дагана чыгычага дагана кие тагастаба кыжыкта. Вот онон болда жоннук фуникулёр ин лифт ин ороган ден капиталына же тутар быттаганы ЮНЕСКОдан Улахан Элбех сөбүлөңү ылдагана билде барар. Ону боллагана ол манны көстөн турар көстүүтүн айылга мөллүйөрүнүн 500-4 мөллүйөн турбут турбутун курду туруктак деп. Ону улар тар кайдак тата булдыбат. Эти биһиги маскирлес оңор буппутун ону даганы бер терейинен сыраннан сылбаннан каста хыл кепсети түмүгүнөн оңор буппут. Тети кепсетини көрдүгүт. Бу ЮНЕСКО статустак болара мебети туспайп бетинестага бит элбагып элбак камсыктага бит ону ити эттилер ди биһи хыл бут туризм ботак тен бастыкы хыл бут айылгалын чөлү каалары дейін эп. Муну болгондан бу отурда атыптан бу кыгыкка да бии сурен турабы WhatsApp келбек кепсети бара турар. Бу федеральный статустак болара. Курокту хурияларынан же бу федералларга берди бит тааны чааны болу деген жексинелдер бит. Федераллар болдар дааны аны бии кыян кирек бит сууга дийлер бит. Тыкмаш баал статтине кепсен быгарын берер. Бии күрөчтөр битер. Өтөө күнүн сага эле кагыт агачылары, истечилер, онна күрөчүлөр. Бастан туран экология хала үмүтнен эдидигис техник хардылемете Саха республика өчөл болун үй турун айылгабытын таптыы турун
көмүскөһө турунген бет кылгас ыңырлахпын. Өлөнө чостара диен эти бир сегменери булар. Опсайнан Россияга сүйсүл ыннаратүр урата карастанар седдер системаларын холлуута. Бастакы эти сер болор Баргузинский заповедник. Оно уян туран Россия президента Путин Владимир Владимирович быйыл урата карастана седдер сылдарынан туспа ыяагынан сыл анан турундах. Саха хедигер урата карастанар седдер терилен барбыттара хүрбе весыл болды. Михаил Фемич Когулян, Василий Гаврилович, Алексей Бастака, министр Когуляннер, эти Россия система тыр кирэммит республиканскую хокону лолан, саха республика тыр урата карастана седдер терили биттере, бастакы алта ана елгыбыт кетбиттере, сиине өлөнө туруп кайлары халыма, муама, Усть-Вилюйской живой алмазы Якутии. Опсайнан урата карастанар серден ис кохону, сыйладен айылга бербетнен карастамыт келер көлөнөгө калырыктахпыт. Быхиргеде кыылын көтөрүн төрүүр уур бээтин карастанар, кихи карастыр режимнах булан төрөх берер. Онно той күстэх төлөх өскү таксыр, да төрүү турар, онно кыхыл кенея келбет көтөрүн сүйлөрүн дия караста болулар. Урата карастанар седдерин үст тахындахтар. Муниципальный, республиканский, он федеральный. Бубалар из кохоннора бир. Эти кыл көтөр айылгабыт көркөстүүтө карастабуллах болдун ден. Ону ал эн муниципальный гын, эн федеральный гын, мен республиканский бынден бехес петия селеге харка аньыгы хуох. Бир тен хылы хетер седдер бу. Келер айылганы харастыхтахтар, айылга бербитнен чөл халырыхтахтар. Онда те чопчуланы итар боллахын, эти чопчу эпепелек маран өлөнө чостары федерализациятан тоо жон хэрэхачери, тоо куттанавыт, Россияларга берилмекке ден. Эти ары сыйхөйдө бел берахделдер, орук политиктер. Бу айылга объекттери природной среды денелер, нючалы өрүстер болуннар, растительный мир, животный мир, флоран, фаунан, Хокон Эппитнен находится в ведении Российской Федерации. Ол үстахамнаган. Муниципальный, региональный, федеральный. Собственник был бұрыстойды әттіқына хоғытық. Бардаби федеральный. Россия Федерации. Хөп, ол үйім болан де собственниктан собственника көрден подход отай сыға. Бұл муниципальный урата қарасына седдер бит, ресурсный резерваттар, региональный, даже российской тамнах федеральной, бары бит чөпчалга тардыгалар. Чөпчалар деген туй. Чөпчалар деген болар национальный статуслар. Национальный статус деген эти холовор спортсменого туын агалар де. Карьератын юношеской спортивной мастер кандидат болар, мастер болар, хамы дүк чөпчалга таксатыр. Бу болла урата карастанар хеддерин эме биринник тардыгы лактар. Насанда ден ата бүтүн хударстыва үддүнөн карастанар сирдин өйдө билдик. Хама эп кеттин, шүкүр Николаевич. Бу национальный статус ден баардын да нылбаккан. Бу манны хетиякын котокун дады. Холобур бөлөнө чөстөрө хүлбекке сылбыга бу статуска хүддө болган телехин онны белемлени үлени гытаннар. Андай дутагы экспертне сообщество. Джон бихиле билин ыланнар. Россия тагымыгар муньяқы көрүлленнер. Эти 11 сыллах концепция лылды бута. Развитие особо охраняемых территорий. Онно өйбіл ыланнар. Бихи джон муттур осаннар. Национальный статус катақсарға бәлем болбы бұтын бәлеттен, эти бәлемнені үлеті варатура. Россия субъекттары бары национальный паркалары оқ. Оныларға үтті ғылған бейлі білі ғылғанады. Қанды кетіп паркалар балдыр етіндік, национальный статустақ паркалар әсе өрдіне? Қолуыры бұйылғы бұланынан қаста паркы терілектіғ, Россия тағымығыр. Оты ғамай білдір біт, еті әппетін күддік, национальный статустақ Карелия балдыр, северный тұқ қотөттіғыр, Байкал быт,
Кинер имеете статуска сразу кальбедяхтера. Обсенан Россия тамыр тюрдон тантахса национальный парк, национальный статус. Был правительство Бюллетин Тюмюгунен, Министерство природных ресурсов Бюллетин Тюмюгунен, национальный статус катахсарга Белемнер Берингия, будет Чукотский автономный округ, земля леопарда, Приморский край, эти Путин Владимир Владимирович леопарды, коммерческий гитар Саратон Бюллетин Мекролород, Ладожский Шхера, Республика Карелия, Онежское Поморье. Он надо, а тот он олгет кирагдер Лена Чостра. Бо Россия андай дуга заявляет дир. Мен айлган харстыр беге айлган харстырга итер улабит чепчала бо беге урат харстына сиддере муниципальный региональный тангыры халлар бакпыт өйөмүт национальный статус беребиттен. Национальный статус тен андай дуга сразу дөнөр. Хамай бастакетерли паркынын болор. Елластонский национальный парк. Это вот доктор Хамнах. Он там иди, булунгулугар пар. На вот себе сказать, да, да, имя только кирек тогда федеральный статус кади. Это дело, которое мы хотим барлык. Это первым кундук, Саша, это вопрос один. Первым кундук, уралта карастана сир, бейтен статун котёрго влегитер. Онно холовор үле күстәхтик бара турат дивен сахәдигер. Холовор быйыл ике ресурсный резерват. Бу республиканский тамнах ресурсный резерват. Ан айылгы боларга үлетен сагалатып. Канны иден итер буллахына амма ресурсный резерваты. Дёндо троссар, амма общественный троссар, наука троссар. Бу амма ресурсный резерват республиканской айылка парката ан айылгы боларга хетти хотто маннык статуу берек каден. Бу ата ресурсный резерваттан природный парктен таңга таксыктак. Бир керекөстүбүт ан айылгы быт кыталык ресурсный резерват. Бу аллайк улугар бар. Бу манна ме андай дутагы сообщество российской биологтар, экологтар сообществолары көтөгөндөр. Былырын ВВФ ден айылганы Харстыр фонда бар. Ол академиялай отчета Игорь Евгеньевич Честин, Егор Афанасьевичке этикилерин турундак. Бу каталык уже сахарин достояние того улан бүттеген. Бу общемировой андай дутагы значение улак. То это хана тоғуғантан тақса каталык, бірген каталык келем манны төрегу берер. Бе тундыравытыр. Олата бу каталык быт, ресурсный резерват статухуттан тақсан айылға паркаты болар кықтанда ден. Ону тағыян природный парк болуқтағаттан бу ан айылғы быт әме национальный паркы боларға перспективалах. Ан айылғы орды ұттағаны ЮНЕСКО комитетке по критериям природного животного мира Көмүскө Ахмет номинациялык тахпыт. Бу общемировой наследие булуктах. Ол болбутун кенеттен Сагайын улуктоктор эмес уюман кыталыгы бии келер жылдарга национальный паркын орго эми билимнени үлөнү саалатыт. Онто эти Новосибирск айрылары итер буллахын эти ресурсный резерват Лена Дельтегер олорур. Этени билин статуун улатынырымбыт государственный природный заказник орокпут. Сахимович, это очень важный вопрос, если я не так сказать. Сколько национальный статус лахпытына, и петнестях болар, туспа, и бахачита федеральный бюджеттен көрілдері болар болақтақ. Онытын бұл көндірі бұл Ленский столбы бейдемет барачы кейі қолырманлығы итін сөп болады. Үш мөхақ бейі оны дейділер дейді, мандық тәрінің қатына. Иті ғыныта үрден қалы дуа, әбітер оны кем бұхарыры дейді. Оны туризм ден икіс тоқы әрәкі тұрады дейді бітті. Бастан тұрам Қырстанылдықта құлата бейді әйтінне құлы, оның ағыр бейді жет ұтарын ұмыры көлбақ сөбілігіне сағыласымайына ары бітті. Итінне тұқтен дәрдіғы. Ұраты Қырстаны сеттілер сұғылдары ден бұ айылға бербетінен келер көлінелерге қалыраған ден.
Он халдар гети ус систему людей. Региональный, муниципальный, он не федеральный. Блинге халайнлор формата государственное бюджетное учреждение администрации природного парка Ленские столбы. Бо национальный статус Тагымарта Астахпатна, бо формата жихалар государственное бюджетное учреждение ден, но федерального значения ден болар. Эти туристы-строители директора города, олохтау дёнкай директора ден, сыгай дёбюль береллер, бо айлга паркалара, эми икки көрімнектер. Заповедниктен. Заповедниктен айылға бербетінен абсолютно зона болар барды. Абсолютно зона покоя кегетіте қоқтақ. Кыл бәді бәдер жақтақ, үйнайы үмметін ұрды үйін жоқтақ. Масты кәддер кеған қоқ, научны үйлені үйту специалін көңілден үйті қынып. Айылға паркада ан айылғы республиканскай болын, федеральный тағымнақ болын, үс функциональны зоналақ. Бастакы функциональный зоната абсолютно зона покоя ден. Дек кылым көтөрүм төлүр угур биле чөмөктөнөн турасыра. Онна хим биз кемиде келдер бепит. Билигинде келдер бепит. Федеральный да болла келдер ихтер ого. Олан ки кылы киренин аймырын да да тогу. Ону тагынан зона традиционное предопользование ден бар. Бу традиционный зонага где бу лабыда эти туристы гадесидер зона традиционное предопользование туристы денеп. Каяга таксын хеп, көрүн хеп. Онтон олохтоктор оттур арылардыр. Эти паркка границатер келбесидер оттау оттан гудду оттан олор. Хирастачы хирастабну дук хирастыр. Манны хачактагын өскәбет тойтыхыны форматы олар бат. Заповедник болан бербет. Федеральный да болдун, республиканский да болдун. Эти елде бил идденер, федеральный хоконнун, республиканский хоконнун. Эти үсмөхөк бейінден, вопрос үскүр, тоо төлөтөлөрінден. Простойду еттіқыны экологический сборнен. Эти айылға, ан айылғы үлхеттері хамы хепкеттілер. Кихи ан айылға керен тағыстағына суолын, бәлетін, ембез керен қалырыз. Ол үбі, бу паркы, растағыңы, қомыяғыңы, онын ол тұтылуы инфраструктураны чөлігер тұтарға. Селевой назначениянан туханықтақ. Ол өптер қатшылары сынабразование бұғытынан тұрылдан тұралылар, онына бейі министерствалардан бігергенен тұралылар. Ана елгі бәті ол батшы қатшыны бұсты өттен бұғырғы қақтары қоқ, онына самостоятеліне негелленеттен қатшы қымырғы қақтары қоқ. Оты ғылғы примерно төгет егеттерін бұлырын, бұлырын өксінден өлігінен тиереді. Эти был сама хюрянкидде, а на его гавилетир зимний туризм день. Днем трусся на мне. Кыгна на дех потом марал. Даже хана дел кашу потом марал. Те тренинги эти утарвараннар сол астараннар зимний туризм день. Юэскете, а дас рывляет тринчеттан таксаки. А так у обсейнан урод рывнен рандях тилезит. Ол гендерга сылга сезонга вончет тринче туристы рандяч. Эти Светлов, Демьян Бедный, он на Каракатер, да, на Кальбиджандр. То есть Багалар, он хатан Каленкер, бетете. Она ол теплоходна Каленкерна себестоимая Иранхалар, путевка. Бокеген маршруту Ариеммут, Боростойки, ол Исмегун Телен, Бедный Массанатан Тиен, Кере Анайл Габутер, Хаддер, Ханьянар Болда. Он ну к возможности ускать. Он эти уехал так сар до баяр эти уехали глая он ралдор то я ветер хастал габитте то. Кирлиге и кита инче бомбе саллаха он тюет саллаха он работал. Уп кирлиге те эти хама хепкетте Егоров Александр. То фуникулер то попытай то подъемник он работал ден. ЮНЕСКО комитета бастакир девять ден. Ан айлга бербетнен он уже трохтах. 500 сюрбе 5 миллионнах. 500 сюрбе миллион нратюр ускавит объектура. Ите. 500 сюрбе миллион нратюр и та объекты не кто работал доктора это. Ой, Муранский риф ускавит на она. Только эти туэт устагаде, эвете. Олгин, эти никже костюлях, келер
колониялерге мехалларыкта. Ача тасын тутулды крилес. Инженерный инфраструктураны тутар объектка бабулах. Той тахна. ЮНЕСКО суту хадде билдеге айтымдан. ЮНЕСКО дебиледен туристический поток, конечно, гаддехтах, но инженерный тутуну инфраструктураны объектка ветер ытар бут бабулах. Той тахна уже комитет хаста дойдуга мерилан турдах. Были эти ник объекторга, бисерга моста туда испиттер, бисерга тохтопуттер, улхан гостиничный комплекс. Он бы эстетическое костюм, он на айла бербит ирдебилин улар пакет, катас пакетеннер, из списка номинированных объектов исключение улар турдахтер. Улхин. Таранка вехтерин септи. Таранка вехтерин септи. Улхин айла бербит нен трохтах. Он эти самый минимальный подход вмешательства, где маскирли я был. А то сами миланы, где Джоннор был, маны килин капсилер, где федеральные там на данны чаганы габирих тарген. Он и на нутух тяны. А елга объектора, рыш, кая, ты, он на кутер сюжер, чаганы габирих тарген. Хайдақ тагына мерілке оңық. Білінге хокуының ерде білі, еті марын әтен харбутымды. Еті көріңнерге ведене Российской Федерации. Онна еті көріңнер управляйдырге, салайырге, тіряхіне етірге только уполномоченные органы. То есть уполномоченные фударстывные учреждениялар өлені етірге тақтар. Өлені чөстерін парката әпетінгі дұқсатуға ГБУ, Блин, федеральный национальный статус на ГБУ формата же халар, но федерального значения день. А что нам были территория федеральная болбат болади, ол парковод, это федеральный статус станар. Улата Россия оттуттен ударственный тахымнан комискетлях расхаллах болади, но идем путин надо было. Парка, блин, государственное бюджетное учреждение природный парк Ленский стал бы день. Юридическая ата, он на статуга. Национальный статус потом бигергетен, комишкен, Аллахпытна, и тенне федеральное значение ден приставка биллер, он на национальный парк. Национальный парк ден, бата волла на бихисахагерин олхтахтора, конечно, комишкюют, он на те бихабиек пытивит. И китай ничего не кил там, и те объект ЮНЕСКО комитеты, комиссия митинг они тен, блин, ЮАР голорор, Канада голорор, Австралия голорор, гражданин мира этер. Это объект мирового всей земли, мирового масштаба. Олгин, Олки, Ол турист Кален Курагер, бу Анна Елгин Керахсильгер, Кенеха Хиллергер, он на Хептау Сулуян Голоргер, бу парка национальный статус танехтах. Махтал болын, вей халгы бұрсы бұтай керебет? Сухай Миланович, эгі промышленный компаниялар кітірі қайда қабандақты көйлігі, экология опырогығар. Қолы бұрыты болырын сұнтарға Иркутскайдағы неп компанияда ұғам, тұғам, жатан бар бұтайды. Әйді әтем, вопрос әйдені. Промышленный компаниялар кітті, барларын кітті тегін бұспаққа үлелілер ауыз. Бо Саша бігінгітті білірін тоқ бар ғадиуат объекттар бұтығыр өксін ғадисті, онына күйіскі ғырдатты ден бәлетек бұн барын. Иркутская нефтяной компания бұғыланын білірін бәбіт көрін онына бапроғы көтік бөппіт. Бұл маңына көлін геологиразиядашын өлінек үйтан барандыр, қомымаққа кеттейтен баран баддылар ден. Хөпті өқмері Он на сунтар общественных гор, бегуляет тербитер, он на лесных торгахелен, участок рекультивации урман тут торгутера. Эти бить частный случай. И те не таганан кайна байтар, недропользование на итар телетелергетта, буковарларнгетта улегитоварват. Алроса боллон, золото, полюс боллон, комиссуяр, индигирка, комиссуяр телетелер боллондар. Мониторинговый, контрольно-надзорный, он на датан мероприятия Ларгабара Кабуллан Орундар. Блин, ханык лицензионный участок, хайдах турк барын чопчу билевит,
Быйылғы рейдовай, мониторинговай үлелер бет уже қаландылар. Улхан полевой үлені үппіт, бөліқпіт, бүлі бөліқтен айыннан келді, құрықтыр айыннан келдір. Ите неф, газ, костур, месторожденияларға, экология, ирдебілдер қайдақ туған ауырыларын, ухар, оннадатын әттіктер пробаларын ұлан келен келдір. Әп, ленскай, мирней, бүлі, үйе бүлі. Ото ите түтігір, онны балдыр. Ол лицензионный участоктор основной. Онны үлелен, қар барына үлегі тамық келен елді. Қолығыр бір участок рейді ғылға қастығы тұлары? Бұлан бұғытнан үш сылғы бейді. Беге недропользователдері ғытты сөбелерін яқпыт. Производственной экологической контролу, мониторинговай үлене ғытавыттен өбілен түйесі олары, онына бары бейіғі программа бербеттерін идде олары. Айылға объекттерін қарыстығы бұд, батша қатшыны көрі батша технологияны туғанайықта ақпыттен программа берілдір. Ол бербеттерін мүн көрі бұд, специалистерін көрі бұд, онына сөбілен берілдір. Бұл программадан ұлына бұд, бұл программадан үлелей біттен. Ол үшін любой производственный участокқа надзор бұғытынан, ол ата страты бол бақтары. Кәтен көрі бұғытынан любой объектке сыл ұстата кейлер бұраптақ біт. Оны ол программа бұғытынан көндірілдір. Батшы қатшын көтті біт, батшы тұтуыны үтті біт. Кеттеті әнжеті бар бұл қолдағына ме әті біт, мантығатын көндірілінде. Олық тоқтыр кіттігілері ұлған дейбін, қолабыр бұлырын сұнтарғы ғарттақпына ұғытты ден әбәбіт кеттерденлер көз көпеттері, өте түбәйдер асобенна. Олығын бұл ұғытты өттін, ұғытты ауыра тұрар Батубинской экспедиция туақ үләгіта тұрарын полностью бәлбер келен келеуіт. Бәлбер кәбіт түмігін бүкінлерге тағарық Әте бүлі бөлі құлыстары үріспіт кетті деген әме нар әтелдерді, сылақсың қолауырсың тарғы бардақпына бұл ұтылсы өтшудың кемегер нар тұрғыр салдар. Әте не әйқ тоқ үлінің тағды? Үріс кетті етігер қастағына источник бар. Бүлі үріске қолауыр әте сұнтары түгер тұқ вадахранинші жәйір. Үтін жәйен кәлбіті, әте кестелен Хамы кеттетер, онына жайыр өтті фенол денеті, содержание фенолов. Фенол тоғы өз кәбетін барылден бәкке білілді істурені, білімағы темелден кәспеттері ол реакциялар, фенол тағарын, фенол показателі ұлған әді. Онында тем арқа үнінен кеттетейті арыйатын. Удачныңға фабрика үлілен кәлбеті, әтті оны ұстығын ұсылдарғы. 12 фабрика бұғылақ. Ол вода оборудкада қоғаты. Оғытын заңғымты сықыл туғанмаққа көнетінен далдың үрекқа ғидалары бұды. Ол ата білі сұйылы өттемеддерін, туыстарын, оннадатын көріңдерін растын еті қоғақ. Далдыңға, далдыңтан марқаға, марқаттан білуге келендер, білу онына кенепритоқтарын кететі олар бұды. Кәлінгі ғыларға әте прямой сброс оқ болан білу экологияты рағырды ден бәлет ебет. Етене лабораторны әследованиялар көттірілдір. Но рағырды онына 3-й үйлетін дәлші үйдіқ бұдыңнады. Әте бастықы фактор промышынной. Екіз фактор әмбер кеге. Туға бар, сола бар, ол тоқ қайда білдірі. Очистное сооружение ларбы суқ. Очистное сооружение ғоқ болдағына кеге олағын табоқ тұры, өріске раста болу ғоқ келі тұры бұлар. Бұл ғоқтығар органическай загрязнение бар. Өте муниципалдар кітірі оны растыр еті очистное сооружение ларды тұтуға өлел әғі тұғы тұғы. Оның иддегі деген дұр. Етеніне өле барар, еті үрді ғолған капитальны вложениені иддер. Опсанан бәуеліктер тұтылы ұттыры 6-10, 5-10, 7-10 қылдыр, астылыр. Ол үйім болағына бәуеліктер инфраструктуралары, даже те свалкалары, полигонлары, онлық жы үйелді тоқтақтыр, историялақтыр. Отчыларға ердебіл атын әті. Бұрыс тұйығы өсеті,
химия туттулуат это оборотка. Он надо то это. Блин, была она кихи туганар бо бытка бетин. Насага. Тугалтаты туганаргер блин туган хальбете. Химия это. Арас туганар химия это. Он урастерга олкини тугаму тутун растерга хептёх биологической он на данный атан механической станции на турухтахтар. Он ол станциялар бут отой хастыга тахпин этер буллах бутна сухтар. Механическое отстаивание баратурар улхан келин сөңірден олылар онна оны итан кәсілер. Якутская бут такен анлык болады. Якутская гамет улхан проблема. Ол хин итенник объекторы тутарга улхан үле баран нады. Хөптөөх инвестиционная программа онна үбілеген күрілен нады. Сағым ана жете, обсаства нас тақсар ден әтті бетті. Кенар қайта бұлақты аяқа тияқтырын сөбе. Улуска болдун, сайтка болдун, тох контакт ахыды хайдах үнсүй хуриялары дияқы. Улусайы, улустағы инспекциялар балылар. Улхан улустарға комитеттар. Келерге күн ай үлік университеттен туамет бұла болып болуына кеттеті, әрдеті тақсығып болуына бағалысты кәләңет тоқтан. Әтен бұлы меха тақсығықтын хөп, министерства тақсығықтын хөп, улус ай ғырттымдағына жону лично білуім ұйтауын, көстерін кәпсетәуін, сәргәуін, нәхілек болуын, қорап болуын. Оны білеген интернет тунан мессенджерлерінен, ете социальны сеттерінен мехажон бұғылы тақсы тұрыр. Қолыр бәға бұғылан болмыта, ете сайсары көрілген, туалеттер тұрыл әспеттергер. Әхі ме үші батық, жоны санатын сұрыяқсы бұққыт, жоны ме тақсы ұты. Тұтатына, оны көрім мен ғарасқой комитеті ұйтам бұд. Ете бұғыланы тағыр бұққен ұтты өлілі әмет. Мейрелан тұрады. Ұлықтақтыртын төйіңсі керері жоқсыз? Үңсүйден арастақ, үңсүй қолабыры кеттеппет әдепі болақтарына болуын өп, беге үләйттер бітігер, әме претензия өскөн өп, бірақ бұтын кәсілер. Төпчі экология өпіруғы қолу? Онына әті әме келір, үңсүйер келір бәт. Нағал бақ әті келір, бұ көл бүтін, бай бай бүтін чөл тұтарға, маны күләнің етіққа, Әпті ғуләнің етіққа, мері ұлыққанада дейін. Опсаның бары өттінен сигнал келе тұрыр. Оны общественный инспектордарды ақпыт, ұлысайы, білінді жән үбілен келе тұрылар. Бұл жән бұл бігі көмілі әтшілер өп болылар. Әме сыйға қалты тақсы өп болылағына, алжаты кәйі бар болылағына, ханаты құқы қалбаттыр. Опсаның ақы әрін ұлықты ақтыры айылап чөл боларғар наға ғадиялар дән бәлетегін. Ис сүрақтарыпты. Ханаты құқы құты қалықтыры құға. Тыға тақсан бұғы сұйығы құта әспек болуынлар. Нефтегос бара неген түгінестен қалып болуын. Либо ол тыға профиль ғолдар ғадианлар мастарын үріққа семен кәспек болуықтырны. Либо әте қотуларықтан үріқпек кеттейді деннер әме сигнал келәдші. Үллері ғыл нерінгірі ұлығығығар прием граждан үйкпытым, онына иенгірі жоны кәләнлер сигнал келәр біттірі. Үріқтер біт әрекеттері болуылар дейді. Бұ ардақ түстіғана кеттерін білі біт, онтан бұ оны кеттейі бұтақ көміс сұйалылар бұғылақты. Ол ғым бұлырын хөптөк бұғарғыламыт біртілі өтінен оперативны группа бұт көтен тиен бәл беркілі әбіті ондық болы, бігергеттілер. Көміс суы әтшілер, көміс суы әманлар, осветление, сырдатар үләне, гидротехническе сооружение туппаққалары ағастық ұйталар бұттыры бігергенді. Оныттан тақсы тәрілтені бәл беркілі әтіпі тұтты бұт. Бері ұлылынлар. Олығын жон сигналығыр, жон манны кеттіғаны тоқту ғаты бұт. Тұтатына мері ұлыпыт. Сәп әні тұқы керекі, да? Әті өләуіңі тұмтырдағы сәдәкі металлағы байтақ сүрі туғатары барар. Білім болғана тегі бапыруға көрілдерден, оны болға туақ және бетті.
ан до дунен бо седак металлы мана арарыга сага чекен ойе бар битти. Ол туунан оннор 2-нчи сыллакка этим академик бут Владимир Ларионов эппетебит. Ол бо сауне манды туханыякка ден ол күрдік боланы ол уматар мэнэк сыллага бит. Ол боланы айылгага улаканны күрдала уақ ден маны тоға иди ким восток инженерин тоа маны тоханбат ден иди. Восток инженерин геологоразведочный бюллетень тюмектеты, бұлырын тюмектеты, білеген запастарын көмескі күнделлар, он самый главный де проекторын орықтақтыр. Қайдық остуылдарын, қайдық байыталларын, он қанлық солынан, қайдық логистиканы туғананлар орыданы тағықтақтыр. Бұрайығы күрелік бетіне техника-экономическа баснавание орылықтеріне еті вопроска Кепсетита Ариэдді болу. Восток инженерин Сергей Сергеенко Брайегін орын бітті дағаны манна ағас кепсети оңырық бұд. Манна жыңырық қайын. Қайдақ технологияны туғанарын бұтын, қайдақ бұл ұрданы тағарын бұтын бастығында манна істеққа кенене. Бұл мониторинговай контролына үлебет егер барарығы деп ұтым ұлсыстарынға. Оны ме бастар болуқатына ұңыра бұд. Он бюджет отуар был 2 миллион радиологическое обследование этих вот, а наоборот он миллион улугур. О, он там эти не то чем вот так-то, бля, а сколько, хотя как это не так, он много доллар, он не белер, манник, это лерным была на, он на бар уруданы, хиби манник, ты его пруха хиби бат. Он говорит, это дутан он на манник. Байталдарын айта аны. Жану дакастықтырын көмескі өктерін ады. Сирінен еделлерді, ұлынан еделлерді, көтері алынан тағылдарды, хем бір контрол бейті өттен бар болыр. Контрол ден тоққаны. Норма радиационной безопасности ден бар. НРБ ден. Оны олланы транспортировкаға етенік элементлердің ұрданы тағыр болақтарына эпитир кондициялах, онна эпитир транспортной упаковкалах тахтахтар. Онтон отой тахсар болланы, превышайдыр болланы, онна ол фона гарудюк болланы, ханыкта транспортировка комлюнерке ох. Бейба поток бутна прокуратура келем бабуа, олақтуақ кеге этиетнен суд бабуа, олығын контрол хүдді ағылғаманды. Сахнаш, был ли мачаларга, я бы хем на айдан, бывает, ты ведь ракета, как путин тухна. Буту хуна, будь чела вот хайдах полла день, и бяту на тебе ли камень девкетти, айлгаджа и болла ду сух ту день, и не бяха на наше, бяха аштра буту ярко аштра буту дети вааст. Хакан сирин кагатан махтаны мете, то это хана общественный стилер саланых тартан, джонга только сюх путин. Бастакы превентивный влияние этих пытаться, но на ракета то он кому я подтвердил, его журналы старгет бегать утро дютер. Олегин Сахарин агачета крючете онлайн девку дук ситуация на горовар бутер. Куттал барзе востан джон и так бетете кюске хэлхачей биттере, бо общественности энергия хэдис по полонге пилават. Вопрос о том, как ты тур будто утаровать тебе биттере. Он то, я ну готов лежен уйдетен, он эти тюспит того, кто хомый был потом конечен, я на ри воскуд даден это вид. То это хане тюспит того, кто только титине мог доллар ден. Эпикел тимир того сире китите. Химической, радиационной, он надо о том, как он китит ахсвата. Бо журналы сбегнули таты в гардиута, корбите. Радиация гуата, химическая токсикана, хохтарите. Хирге гэлэм были не албан, умай быть не албан, то есть бутын. Он у китии тахсвата. Вот он ватан хомутар бутпыт. А чё, потом бахлыктарган, хлег бахлыктарган, общественность к тексерин турандах бутын.
Эти улебет балырынгэнна бипетэ балырын бастакы. Гэчу ветэте. Ото бастакы эпикалы. Бигэд иккар гэдэ көтэхтэх. Түбэлтэте. Быйыл икки запус полухтах. Дэрдус кварталгы. Оны ме полностью экологическое мониторинговое сопровождение тан оорохпут. Оны ол түспіт түбэхтэрэ ме комуттарлыхпут. Ол экспедиция гэндэргэтэнэ ме ыңырабыт. Оны жонгы хэргэгэ. Сахнашата махтал был те экологии гладе билдерти, бирибит бутим гаймен кикоренер битолин экологии гладар айлгар солгар буланар гатун бакалас кешенер. Уркусалдарга экология вопрогнан экологтар эре директанар боллахтарна биылгы бусыл исхогана ден. Джон Серге телетелер күстерин кыхтарын түмэхин ден. Ол түмәхіне көйдіпіт, онына әпкі сағылан ұйтан әрәбіттен, бұл промежуточный отчөппе дейхпін бағырауын. Той тақыны экология вопросларынан жарықтынарға ол айылға байын туғына атчы природопользователь, недропользователь, қағайыстыва өбін қатчыдың көрін, даже бәтін тула, бәтін әйгетін растынарға өлені кетіқтіқ. Отуд ал, инегінан отучча улхан терилте барын программа алынылар, үп қатчы көрділер, онына экология вопросыргар ол үптерін қатчыларын ұйтан әрілдер. Маңы тағынан улус бағылықтарын, онына нехелек бағылықтарын кітті кәптетті бүйт, бұ отуталықта улус бағылығын кітті, онына төс үсір бәтші нехелек бағылығын кітті, сиеске көлін. Экология кей олар сиеліктен қаланыр. Бұ әнтергәңеттен, әні оларыр әйгеғаптен. Он тут он раз тыкту патахпытна, көміскай вәтахпытна, өретерілінің патахпытна, ол промышленность тейчі болын. Но манна бәм сывалкамын көрім мәтахпытна, арғи сыйға жаханы, ол ең бағылықтар кетті, атақтапша орын көсөмміт, әмет ұстақ муниципальная программа ұлылар. 36 ұлыс бары, өпті қатшы көрділер, үлгенде қатшыны көрділер дегі, бачы кілезескемегер. Ол үптерін ұлыстағы экологияға бар қалқаларғар, ол полигон растағына, дамба тұтағына, благоустройство болын, онына ұйтарға білім аларылдар. Маңы тағанан апшесіміз күске өйәті, апшесіне тәләхіндер, қамсағындар бәу тақсан әрілдер, де білген субот өніктар бұд, акциялар бұд, онына дағына атын қамсағындар бұл оқтыры. Опсайынан әтер болақына экология ден бұл опсай тыл болтақ. Экология ден айылғанғытта бе сыйғаннағы бұд. Бұ арғы философский подходтақ. Бе қайдақ сыйғаннағы бұд, айылға бұдыр туғы бері бұд, туғы жайын оғыра бұд, айылға бұд, онлық жы бе қажай оғыра. Ото үккен өтінен, ол жы сывалқан, ол жы үрігі кеттіп бетін. Ән үрігі білін кеттіп бетін бәр жайы оға, но үріс қалдыра ғатан жонға қоғанның жайыны. Ол үйін, оны үйдеқ тұстақ бұд. Улхан өйдөтір сындатар үләне ұйтанмыд, петнәстәқті сыған астақпытна айылға бұд әме чөл болуқтық. Атақ тілігін өттінен нәхәл бақ бұланына ақпыд, бәт кілгасы кәтер болуқына бұ бұланмыдынан күхіл кенеге бетін тағырықты ақпыд, ұраты қарасына сеттер атластарын, инспекторске састақпыд, материальная техническая базатын көхірді өқті ақпыд. Апсабиктара алтыхтах под эти тундра акклиматизация расселение у лета варатура. Бизоннар бутен на айлга тахарыхтах под сина парка там гранатыр. Он надо там хайска. Сагин лаш бири бири битигер хаян дану бу агачи бут истечи бут бу просперер. Түркүндөн Сахамин Миланович. Мен күндөде нелегеттен Нурбориону танхидеп Нурсуев бүтүр бүтүрөбүсем. Мен бір вопростақ. Бігі ағалар түмсілерін тәрер, ғылдар бұтығар, чумпу зону дейін, опсын мұнағынан барылынан мұт әбі бітін, күнде әді бітін чумпу зонынан олықтау бұт. Онда бастықы ғылығар, бастықы ғылыттан, Кус-Бау-Мұстан түрі өте ұға бұта, онтын екі сылығар болдағына Куба, Кыталық, да жекәлендер, әлейтән барар түгендер бар еті. Онлық чумпуран, онлық күс, онна айылға. Туапсынан ол күс, күс әлбән айылға дағаны тұпсы бұқырлы болар, бол бұта. Маңнық
неманы билин бехи тутту окудун хепту. Күндеде эбе юрболуғыр бар. Бу Уралты қарастанар системаға кирбит жон тұроссан қарастыр хөбілір эбеті болыр. Бу жон бәті инициатива көтігіндер көлдерін эбені қарастырға Улхан үләнеге тағанжалар ден бәлетевін. Эти абсолютная зона, зона покоя оңырбуттар. Бағарыны кем олар? Уралты қарастан әсері. Олықтоқ муниципальный тағымына Уралты қарастан әсерді. Вот Улықтоқ представительный орган, улыс мұнян депутаттары, депутаттары, бой бәбетін қарастыққа, бұғыр бетін қарастыққа ден бағарылықтырын. Эти үппіт үләлерін түмеге хете, бәті кәпсәті. Әбәлерін қарастыр болбыттарын кәнеттен, асобай, охраняемый режим орбыттарын кәнеттен, күсі өскер болбыт, Куба тоқтан ағыр болбыт, атынды көтеддер, түрен, оған, ғыннянан барын болбыттар. Күс көлдерге көтер тұғы өске әбәді. Статуға онына режима құқ болланы. Нючал әттіға антропогенна воздействия. Тұрақтыр айынан асты, салақ кеген ұтты. Қай құс ұлықсуй оны төрліқ берген. Ол әнеті Уралты қарастанар режимнан нақтарына қайыстығына дейтеліне болтағын, бұл күху күлі түйтар бағылын қалар. Оның мәдер болақтарынан бұл кейін ұстараптанын әп, әппетінес қатар дұлдан әп. Ол ең ғамы әпті форман ұлбыттар. Оны жон инициативата әмейхар күстәк. Бұл көлгі түйер бәбәғатер күху көлі, күху күлі ұлақсуту құтын түріғі ұлықытын барын болақытына етенек форманы бұл қолы бұл құлды кәтебін, туғаны қөп. Антонити ұлынылар дей, қолы муниципалінет тамынан, мантыған үш сылғылынанларды, бес сылғылын бәлірін ұлы қаралыды. Тұғын, бол жоғын. Тұғын? Оте көлгі ұлыбыт дейтілер. Бол жоғын. Бол жоғын. Көл Уралты қарастанар сер болып олағына, карталанар, абсолютный зоналынар, онына традиционный. Ол көс түрір ұғы серін абсолютный зона әкілдер бі болақтарына, бақшы бұлтаған болылар мәнна. Онтан традиционный зона ордоқтарына сезон кәмелер ұлықта жан бұл тоқтарын әп. Әп, ол документерін әйіға түйелелдер, әйі оны тұспа контролдыға? Бұл саласаване береді. Әте әппепетті, бұл негер кәпсі әппепетті, үст тағым бар бен. Муниципальный, региональный, онына федеральный жан. Бұл күнде әді муниципальный тағымнақ. Кені тағыма, республиканскайте ана елгілар бұл бір ғақон еддевілігер, әпеттілдер. Уралты қарастана седдер ғақонларылар. Әп, Сақай Миланович, біға кілен ұлжет тавыққар, ұлған мақтал болуын. Күрдікті бұл айылға бұт жөл, қаларын тұрғығар қаспейді кейі, қаспейді тәріпті қалай ақшыта ұнынатын білден тұрар әйге үләйеттергет, көк бұғоннақ үләйеттер болы Айлы қарысты болыңыла, етегілі ақты қастың ден бағаналы, дерді бөт. Мақтал болуын, сақайының қағытын ағатшыларғыр, бігеме тоқ бар, үтені бағарғы тевіт, көк долден сұғырыл ақпыт, бұманна айлға қарысты болың вопростарын құруқ, жөрілі әбет, кәпсе әбет, әтейлердіғ, күрілердіғ, статиялардағ, материалардағ болықытна Әйтілергет, әйт ұспа көрігіт айылғаны қарыстырға, онына сыддатар, үләнегетарға ұлған орылылақ. Жоллақ болың, сұрғылақ болың.